Nā parau e maha nō te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Tē ʻōpua nei te pū faʻatere i te uāhu nō Papeʻete e pāʻō faʻahou i te ava i Toʻatā, te tumu nō te fāriʻi i te mau pahi rarahi, te mau pahi utaraʻa ʻāfata ʻāuri iho ā rā, teie rā i te tahi pae manaʻo peʻapeʻa tō te mau tāʻatiraʻa pāruru i te aruta i Mareva, ʻia riro te reira ei faʻahuru ʻē i te hotu moana i roto i te mau miti, i roto i te miti. Tuatāpapa mai tātou i te tumu parau nā muri iā Winnie Kisage, peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa Te Ora Naho a FAPE. Tē faʻahanahana nei tō te nuʻu i te 30raʻa o te matahiti o te nuʻu manureva Kaza, manureva teie o tei mātau maitaʻihia i Pōrīnetia nei nō te utaraʻa huru rau mai Tahiti e tae roa atu i roto i te mau motu ātea. Tere atoʻa tātou i Raʻiroa, muri aʻe te faʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa i te faʻaearaʻa ʻohipa i te taiete manureva Air Tahiti i tupu aʻe nei, ʻua ʻāpeʻe atu tō mātou pāpaʻi veʻa i te hoʻiraʻa o te mau piahi i te haʻapiʻiraʻa i Raʻiroa. Terā mai nō tā tātou mau upoʻo parau, e iritiraʻa rā i tā tātou nei veʻa nō te fāriʻi i te mau pahi uta ʻāfata ʻāuri faito rarahi i te fenua nei, tītauhia e pāʻō faʻahou, e faʻaʻaʻano i te ava nō Papeʻete, e ʻōpuaraʻa hoʻi teie e manaʻohia ra nō te matahiti 2027. Terā rā, nō te mau tāʻatiraʻa e pāruru nei te arute i Mareva, e riro teie pāʻōraʻa i te faʻahuru ʻē i te oraraʻa i te mau hotu moana i te ava nō Papeʻete. Tē vai ra te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Juliano Tautu. I teie mahana, 12 mētera te hōhonu ia o te ava nō Papeʻete. Tītauhia e pao faʻahou ʻia noaʻahia hau i te 14 mētera 80 te hōhonu. Tītau atoʻahia e faʻaʻano, mai te 110 mētera i teie mahana tūraʻi roa hia atu, i niʻa i te faito 130 mētera te ʻaʻano. E te reira nō te tahi hoʻi ia tumu pāpū maitaʻi. À l'horizon de 2027, les ʻIa tae i te matahiti 2027, faʻaʻāpī te mau taiete pahi uta tauihaʻa i tā rātou mau pahi. Faito rarahi, māmā atoʻa te pae nō te mōrī ʻārahu, e rahi atoʻa te mau ʻāfata ʻāuri. I teie mahana, te rahiraʻa pahi e tae mai nei, 70 i niʻa i te 100 noa te rahiraʻa tauihaʻa i niʻa iho. Nō teie tau i muri nei, tē hinaʻaro ra rātou ʻia tomo te pahi 100 i niʻa i te 100. E huri mātou 300 ʻāfata ʻāuri i te pahi hōʻē. ʻIa ʻore anaʻe teie mau pahi rarahi e ō mai i roto i te ʻōʻoa nō Papeʻete, e faʻahoʻi rātou i Niu Tarani, i reira te mau tauihaʻa e hurihia ai, e mea pau roa. Inaha, e tītauhia e tārahu faʻahou i te pahi naʻinaʻi, nō te utaraʻa mai taua mau tauihaʻa ra, e mea teiaha te hopoiʻa. Nō te mea hani, hau i te 10 matahiti ʻoia i te tautairaʻa i roto i te ava nō Papeʻete, e tē haʻapāpū ra ʻoia, e haʻafifi teie ʻōpuaraʻa i te oraraʻa o te mau ʻanimara i roto i te ava. Ben, déjà, depuis, au fil des années, on s'est rendu compte qu'il y avait de moins en moins de poissons. Il y a des jours, il y en a, il y a des jours, il y en a pas. Rave rahi matahiti i teie nei, tē iti noa atu ra te iʻa, te tahi taime e manuia, te tahi taime ʻaita roa atu hōʻē iʻa, e mai te peu e tupu teie ʻōpuaraʻa, e ʻino roa te oraraʻa o te iʻa. Te manaʻo hoʻi, ʻaita e taʻa tō rātou ananahi, e faʻaātea rātou teie vāhi, e nehenehe atoʻa te iʻa e tae roa, nā roto te tahi mau rāʻau e faʻaʻohipahia. Te pāpū, ʻua ʻī te ava nō Papeʻete i te mau huru ʻanimara atoʻa, tītauhia e ʻimi te rāveʻa, ʻeiaha teie mau ʻanimara i haʻafifihia. Nō Clémentine, ʻaita roa atu rātou e pātoʻi ra i teie ʻōpuaraʻa, ʻia feruri atoʻahia rā te parau nō teie mau faufaʻa e vai ra i roto i te ava. Notamment, c'est une zone de reproduction pour le requin tigre, c'est une zone de repos pour le requin. E vāhi fānauraʻa, e haʻaputuraʻa nō te mau huru maʻo atoʻa, mai te maʻo māmaru, te maʻo ʻāfata, te maʻo ʻarava, te maʻo māori, te parata, te maʻo rohoʻi e tē vai atu ra. E tā mātou e peʻapeʻa ra, ʻia pao anaʻe hia te ava, tē vai ra te maʻo rohoʻi e taʻoto noa ʻōna i raro, eʻita e haʻuti tā mātou ia e peʻapeʻa ra. ʻIa ʻite atoʻa rā tātou, ʻaita mātou e pātoʻi ra i te ʻōpuaraʻa, e mea faufaʻa nō te faʻahoturaʻa o te fenua. Tae noa atu i te parau nō te paoraʻa e te faʻaʻanoraʻa i te ava nō Papeʻete, tītau atoʻahia e haʻapaʻari te patu i te pae tahatai nō Toʻatā. Terā nō te faʻahohonu roa raʻa i teie tumu parau, fāriʻi roa mai tātou iā Winnie Kisage, tā tātou manihini i teie pō, ʻia ora na Winnie. ʻIa ora na. E aha rā i teie pō, tē ʻite mai ra tāua i niʻa i teie mau hōhoʻa, tē hinaʻarohia ra e pāʻō faʻahou i te ava nō Papeʻete i tā ʻoutou hiʻoraʻa, e aha te mea tā ʻoutou e peʻapeʻa nei i teie mahana? Nā mātou māuruuru maitaʻi, nō te fārereiraʻa nō teie pō. ʻAita mātou pātoʻi nō te pātoʻi, ʻua ʻite hoʻi mātou e ʻōpuaraʻa faʻahiahia roa teie nō tō tātou fenua, Tā mātou hinaʻaro ra, e tē vai ra te tahi mau faufaʻa i roto i te ava, ʻua ʻitehia e tātou, ʻua faʻaʻitehia te tuahine, tē vai ra te moʻa, tē vai ra te mea rau, te mau ʻaiʻa i roto te, ʻua ʻite te mau taʻata taute i te Papeʻete, tae roa atu te mau taʻata nō Faʻaʻā, tē haere noa ra i taute i roto te passe nō Papeʻete. E tā mātou hinaʻaro ra, tē vai ra te tahi mau tītōtororaʻa i ravehia mai, tā mātou ra hinaʻaro ra, e haʻapāpū maitaʻi paʻi te mau tītōtororaʻa. E mai te peu, tē nā ʻō mai ra e tō tātou mau tupuna, mai te peu ʻua tāpū ʻoe e hōʻē tumu rāʻau, ʻa tanuhia e maha ʻaore e pae. E tē ʻite ra tātou, tē vai ra te tahi mau, te mau ʻohipa tā rātou i rave, vāvāhi i te mau toʻa, ʻa patu i faʻahou i te tahi mau vāhi, tē vai ra te tahi mau tāʻatiraʻa, tē patu mai, e pāruru rātou i te mau koro ānei mai te reira, e tē vai ra paʻi te tahi mau ʻohipa tā mātou hinaʻaro ra e rave, nā roto te tautururaʻa o te Port Autonome. Teie nei, ʻia hiʻo tāua i teie mahana, tē nā ʻōhia ra mea naʻinaʻi roa tā tātou ava, te ava nō te fāriʻi i te mau pahi rarahi, te auraʻa ananahi, nehenehe tātou e tiʻaturi, e ravehia te tahi mau rāveʻa pāpū nō te pārururaʻa i te moana, e nō te fāriʻi atoʻa i te mau pahi. E, terā e tā mātou e tītau mai te mahana, haʻamau paʻi te mau tōmite, nō te hiʻopoʻaraʻa maitaʻi, e aha te mau ʻohipa e rave i roto te ava, e haʻapāpū maitaʻi, e rave te mau ʻohipa pāpū maitaʻi. ʻUa ʻite tātou e ʻere mea ʻōhie nō te pāruru te natura, nō te mea, e tiʻa ia tātou e rave te mau ʻohipa. Tē vai ra te tahi mau raveraʻa e nehenehe e rave, nō te pāruru te mau faufaʻa i roto i te ava. Tē vai ānei ra te mau pū e hiʻopoʻa pāpū nei i te huru o te oraraʻa o te mau faufaʻa moana i terā vāhi? Tā mātou e ʻite, ʻua māʻitihia te tahi mau ʻēvānaʻa, parauhia te vāhi haʻamata i Pointe des Pêcheurs, tae roa atu te Pointe Vénus, e vāhi faʻahiahia roa teie, nō te mau ʻao, nō te mau fāfāpiti, e tē vai ra atu ai. E te ava o Papeʻete, tē rōpū maitaʻi te vāhi, e ʻua ʻitehia te ao tāʻatoʻa, e vāhi faʻahiahia roa teie. Terā e tā mātou hinaʻaro e faʻaara maitaʻi i te Port Autonome, e tae roa atu i te huiraʻatira, e vāhi faʻahiahia roa teie, nō te mau faufaʻa tō tātou, te mau ʻao, tae roa atu te honu, te mau tohorā, e tē vai ra atu ai. I niʻa i tō ʻoe tiʻaraʻa peretiteni nō te FAPE, nō te Ora Naho, i teie mahana, e aha tā ʻoutou mau ʻōpuaraʻa nō te matahiti haere atu nei tātou? Tē haere noa ra mātou nō te tauturu tō mātou tāʻatira, teie mahana e 64 tāʻatira i roto tō mātou ʻāmuitahiraʻa, ʻua haʻamauhia mātou hōʻē tītauraʻa ia rātou, mai te peu e nehenehe mātou e tauturu ia rātou, mai te peu e ʻōpuaraʻa tā rātou. E ʻa tahi, ʻa piti te rohi o mai mātou, nō te haʻamau te mau rāhui rahi, parauhia atu AMP, Aire Marine Protégée, nā roto i te tautururaʻa o te DIREN, te mau pū o te fenua, tē vai ra terā rāhui rahi i Rikitea. E ʻua tere mātou i ʻō, fārerei te huiraʻatira, fārerei te mau tāʻatira i ʻō, e tē vai ra faʻahou hōʻē rāhui rahi i Maupiti, e pēneiaʻe paha te ʻāvaʻe mua, e tere atoʻa mai mātou i ʻō. Terā te mau ʻohipa pāpū tei rave mai mātou. Tē toe faʻahou ra te mau fenua e tītauhia e rave i teie pārururaʻa? E, tē vai ra te tahi mau fondation ia paʻi, hinaʻaro rātou tauturu ia mātou, nō te mea e ʻohipa faʻahiahia roa teie, nō te taʻatoʻaraʻa o tō tātou pātitifa, e nō te taʻatoʻaraʻa o te mau fenua, e tē hiʻo ra mai te taʻatoʻaraʻa o te mau fenua, e aha te mau ʻohipa tā mātou i rave i ʻō nei, nō te mea terā fenua tā tātou rarahi, e tē faʻaʻite ra ia rātou, nehenehe e maraʻa ia tātou, nō te pāruru te mau vāhi. Terā te fānaʻo. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā mātou tītauraʻa i teie pō, faʻahaʻamanaʻo atu nei ʻoe i te peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa Te Ora Naho. Fāriʻi faʻahou mai tātou ia ʻoe, nā roto i te reo farāni ʻia rave. Māuruuru maitaʻi. Terā, pauroa tātou teie nei i Raromataʻi, ʻua tupu te faʻaʻāpīraʻa o te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻoire, e ʻua mana mai ʻo Thomas Moutame ei peretiteni ʻāpī, muri aʻe ia Cyril Tetuanui, Marcelin Lison, te mono peretiteni mātāmua, haere mai ai Mathilda Valentin, te piti, Gérald Goltz te toru, Matahi Brotherson te maha, Janine Teiki Tutoua i te tiʻaraʻa pae, e ʻo Martial Teroro Iria nō te tāvana nō Tahaʻa, ei tiʻaraʻa, ei mono peretiteni, tiʻaraʻa ono. Nō te tuatāpapa i te tumu parau, faʻariro mai tātou tātou ia Thomas Moutame, nā roto i te rāveʻa o te niuniu. Thomas, tāvana, ʻia ora na te fārereiraʻa, haʻapoʻopoʻo maitaʻi te manaraʻa mai ʻoe ei peretiteni ʻāpī nō tā tātou ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻoire nō Havaiʻi. Teie mahana, e aha tō ʻōpuaraʻa faufaʻa? E, ʻia ora na PNTV, fārereiraʻa i teie nei ahiahi. ʻAita, māuruuru maitaʻi, tē hinaʻaro haʻapoʻopoʻo maitaʻi te mau, te tāʻatiraʻa Havaiʻi nō te mau ʻoire i Raromataʻi nei, te māʻitiraʻa mai tō teie nei tāvini, e faʻatere i teie nei tāʻatiraʻa ia mātou, te 16 matahiti. ʻŌpuaraʻa, mea rahi te mau ʻōpuaraʻa, tē hinaʻaro haʻamāuruuru maitaʻi te tāvana tahito Cyril Teitonu i te rave mai, tau matahiti faʻatereraʻa mai teie tāʻatiraʻa ia mātou, te mahana nāʻu e rave atu nei nō te hōʻē tau puʻe o te mau mahana i mua nei. Alors, mau tāpura ʻohipa tā mātou i faʻanahonaho, i tā mātou i paraparau i teie mahana, te parau hoʻi nō tā mātou faʻaruʻeraʻa pahi nei i Raʻiātea nei. ʻOia ʻoutou, ʻua riro teie faʻaruʻeraʻa pahi tā mātou ei tauʻaraʻa parau, ei manaʻonaʻoraʻa nā te huiraʻatira. I te mea, te manaraʻa mai mātou e faʻatere i te ʻoire i Taputapuātea i te taime, ʻua faʻaoti mātou ē, ʻeiaha teie faʻaruʻeraʻa pahi haʻamau faʻahou faʻaroa. ʻAita e parau ra faʻaʻore, ʻia haʻamau faʻahou faʻaroa, nō te mea ʻua riro faʻaroa fenua faʻapū nā te huiraʻatira, e fenua teie nā māteraʻa te mau rātere, tē vai ra te Belvédère, Gabbro, vāhi nohoraʻa, tē vai nei te Jardin Botanique, tē haʻamau ra mātou hōʻē ʻōpuaraʻa ʻāpī, Village de Turi, e hōʻē fenua 12 tā tātou fenua e hōroʻa mai nā mātou, nā tō te tahora pape e te faʻanahoraʻa. Terā te mau ʻōpuaraʻa i manaʻo i te huiraʻatira e faʻatae mai i teie nei faʻaruʻeraʻa pahi. Te manaʻo e ferurihia e haʻamau i te tahi mau rapaʻauraʻa pahi, parau paʻi tātou incinérateur, manaʻo paraparau nō mātou i teie mahana, e haʻamau i te tahi hōʻē i Taputapuātea, Uturoa e Tūmaraʻa. Te auraʻa ia, ʻua mana atoʻa te mau tāpura faufaʻa i teie taime nei? E, ʻua mana, ʻaita mātou te tāpura haʻamauʻa nō te matahiti 2026, ʻo tei rohihia mai terā faʻatereraʻa tahito, tā mātou i te haʻamanaraʻa, i muri mai, mau mahana i mua nei, e nehenehe mātou e faʻatītīʻaifaro e faʻaroʻo teie mau tāpura haʻamauʻaraʻa. E aha atu te tahi mau ʻōpuaraʻa e ravehia nō te tahi atu mau motu o te pae Raromataʻi? E, te manaʻo mātāmua hoʻi tā mātou nō te rapaʻauraʻa te pahi, mai te peu e te ʻōpuaraʻa tē faʻanahohia i Raʻiātea e manuia i te faʻanahoraʻa, e faʻaʻano atu ā mātou i te fenua Huahine, Tahaʻa e tae noa atu i Mauroa nei. Tae noa atu i te rapaʻauraʻa pahi, te parau nō te fāriʻiraʻa rātere, parau nō te tapihoʻoraʻa, te parau nō te faʻahoturaʻa i tō mātou i te fenua Raromataʻi, terā te mau reni rarahi tā mātou i tāpeʻa mai nō te ʻāparauraʻa mātāmua. Tāvana Thomas Moutame, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā mātou pāhono, tā mātou piʻiraʻa i teie pō, faʻaitoito ā i roto i tā ʻoutou tautoʻoraʻa nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻoire nō Havaiʻi. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi TNTV. ʻĀreʻa rā i te pae Tuamotu mā, ʻua mana atoʻa te peretiteni o te ʻāmuitahiraʻa Hono Hau i te pae hitiʻa o te rahoara o te Tuamotu, ʻo tei ʻāmui nei ia Rikitea Hao Hikueru Reao e ʻo Tureia, haʻamauhia i te matahiti 2025, Vai Gooding, tāvana nō Rikitea tei māʻitihia ei peretiteni nō teie ʻāmuitahiraʻa. E i te pae Tuamotu noa, muri aʻe te tau fafaʻearaʻa, ʻua hoʻi te rahiraʻa o te mau piahi i te haʻapiʻiraʻa i Raʻiroa, Makemo, ʻaore ia i Hao, nā roto rā i te faʻaearaʻa ʻohipa hopeʻa nei a te manureva Air Tahiti, taere riʻi teie mau piahi i te hoʻiraʻa i te haʻapiʻiraʻa, punua Toti tei ʻāpeʻe atu ia rātou i niʻa i te tere i Raʻiroa. ʻA hiʻo mai. Toru mahana faʻaearaʻa te mau tūmana rave ʻohipa a Air Tahiti, tē faʻaʻite i te taime, faʻahoʻi i te mau piahi. I te ʻōmuaraʻa o te mahana, ʻua rere te mau manureva a Air Tahiti i te pae Tuamotu, ʻapatoʻa hitiʻa o te rā. I Mataiva, hau 20 tamariʻi tei taʻuma roto i te manureva. 15 minuti te taime, ʻua tae te hora nō te faʻareva faʻahou. Te taʻatoʻaraʻa o te mau piahi roto i te manureva, 60 horopātete nō Mataiva, Manihi Niau. 20 minuti te taime nō te taʻamu te motu nō Mataiva, a Raʻiroa. I Raʻiroa, nā te faʻatere e te mau mero nō te fare haʻapiʻiraʻa e fāriʻi i te mau piahi tae mai i teie mahana. Nō te tahi atu mau tamariʻi, tei mihi manaʻonaʻo noa ra i tō rātou motu. On est pas trop content, on veut rester sur notre île. Et donc là, on peut plus faire marche arrière, on est à l'école, comment Non, on peut plus, là, on est obligé de continuer jusqu'à les vacances. Non, c'est nul. Oui, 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 on veut que la grève continue. Grève jusqu'en juillet. 200 piahi tei tiaʻi ra i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Raʻiroa, te rahiraʻa, te mau tamariʻi nō Takapoto, Takaroa, Arutua Tikehau, e tē vai atu ra. I te vāhi tāpaeraʻa pereʻoʻo, tē tiaʻi ra te pereʻoʻo uta tamariʻi nō te faʻahoʻi ia rātou i te fare haʻapiʻiraʻa. Faʻaʻiteraʻa ē, ʻua haʻamata iho ā te haʻapiʻiraʻa. Tiʻa iho ā ia i te ʻāvaʻe Tiurai nō te hoʻi faʻahou. Terā te tahi tumu parau hopeʻa nā tātou, tē faʻahanahana nei tō te nuʻu i te 30raʻa o te matahiti o te nuʻu manureva Kaza. Manureva teie ʻo tei mātauhia nō te utaraʻa huru rau mai Tahiti i roto i te mau motu ātea. Te mea e tano e tāpeʻa mai, ʻua ʻitehia teie manureva i te faʻaʻohiparaʻahia 50 taime i te matahiti hōʻē, te mea rā te mau haʻapāpūraʻa, Rarahu Mahaʻasiong. Pōrīnetia, fenua ʻaʻano i te rahi mai iā Europa, nā te reira noa tāpaʻo e faʻaʻite i te fifi rahi atoʻa nō te nati te tahi motu i te tahi atu. I te mau taime rū iho ā rā nō te huiraʻatira, inaha, vetahi o te mau motu ʻaita e tauraʻa manureva tō rātou, e ʻaita atoʻa e tūramaraʻa i te pō, tāpiri atoʻahia te poto o te purōmu tauraʻa manureva. Alors, sur les 118 îles, Nō te mau 118 motu e vai ra i Pōrīnetia nei, piri i te 50 motu e tauraʻa manureva ia. E i roto i teie mau nūmera, te ʻāfaraʻa ʻaita ia e tūramaraʻa nō te tau i te taime pō. I te reira taime, e faʻaʻohipahia te manureva Kaza. Tē vai atoʻa ra te taiete manureva Air Archipel, ʻo tē rave atoʻa i te maʻi rū, ʻaita rā rātou e rave i te taime pō, mai te peu ʻaita e mōrī. Nā te Kaza, tauturu atoʻahia e te manureva tautau Dauphin e tono rūhia atu i ʻō. ʻIa taiʻohia, 50 mau tere i te matahiti o tā mātou e haʻapaʻo nei. ʻUa tārū i te feiā maʻi nō te mau motu, huri i te mau fareti faufaʻa hinaʻarohia, ʻua riro te manureva Kaza ei manureva faʻaʻohipahia i te mau taime ʻaita te toeʻa o te manureva e tae atu, inaha ʻua hāmanihia ʻoia nō te reira mau huru rereraʻa. ʻUa māʻitihia teie manureva nō te rauraʻa o te mau ʻohipa o tāna e fānaʻo nei. E vairaʻa fareti rarahi tāna e fāriʻi nei. E tau ʻoia i te mau vāhi i te mau taime atoʻa, e i te mau fenua ātea iho ā rā. I teie mahana, nā roto i teie faʻahanahanaraʻa, ʻua ʻiriti mātou te tahi tuhaʻa ʻāpī nō te haere i te feiā e fifi i te pae mouʻa, mā te faʻaʻohipa teie mau pereʻoʻo, mai tā ʻoutou e fānaʻo atu i roto i teie faʻaʻiteʻiteraʻa. Tomana, Nuʻufaʻehau, Tata Imatini e tē vai atu ra, rātou tei tiʻa nei i teie mahana nō te faʻahanahana teie manureva, 10 matahiti e toe faʻahou ra, hou ʻa monohia ai ʻoia, nō te haʻamaitaʻi atu ā te oraraʻa a te huiraʻatira nō te mau motu. Terā hōmā hopeʻa atoʻa teie veʻa nā tātou, faʻaea noa mai nei e Tino TV, roto maʻa te mea iti tā tātou veʻa reo farāni, rautihia mai e Atena Milcam, tāna manihini, ʻoia hoʻi Winnie Sage. Mai te peu te tāmāʻaraʻa, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ʻia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.